Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Di mi parti mi kier a desea bo un dia bendiciona. Bon bini den bo devocional Pero tin un Dios den cielo. Awe nos ta na 24 di augustus 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Ofrenda di e Biuda. Laga nos kuminsá ku orashon. Nos Tata Selestial, nos ta yama Bo danki i nos ta gradisí Bo, Señor, pa e oportunidat tur dia di nobo ku Bo ta duna nos pa nos por habri Bo Palabra, studia i meditá for di dje. Supli nos nesesidatnan ku nos tin mester, nos ta roga Bo por fabor, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Marko, kapítulo 12, e versíkulonan 43 te ku 44. I Hesus a yama su disipelnan serka dje i a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, e biuda pober aki a tira mas den e kaha di ofrenda ku tur e otronan ku a tira algu aden, pasobra nan tur a tira aden for di nan abundansia, ma el a tira aden for di su pobresa tur loke ku e tabata tin, tur loke ku e tabata tin pa biba di dje. Na aña 2001, Mozambique tabata pertenesé na e divishon Euro-Afrika. Mi tabata na Mokumba, nort di e pais, pa inougurá i dediká un bunita iglesia ku a wòrdu traha dor di Enrique Lerma, un mishonero spañó. Despues di e seremonianan di dedikashon, e presidente di mishon a invitá rumannan pa hasi ofrenda di donashon. Mi a keda babuká di mira sentenares di hende bin para den rei dilanti un mesa i depositá nan ofrenda. Mi a posishoná mi mes dilanti di e mesa. Mi kier a mira kiko nan tabata duna i kon nan tabata duna. Nunka lo mi lubidá e kos ei. Nan a duna ofrendanan masha modesto na Señor, pasobra nan tabata masha pober. Un poko aros, un sèn di papel tur machiká di shen meticais, cual ta mas o menos 0.008 cent na dollar. Nan tabata duna un webu di galiña, un coco, un bacoba, yuca. Nan a deposita nan ofrenda cu nan man drechi, mientras nan ta tene nan pols cu esun robes. Silensiosamente, ku deboshon, komo un siñal di duna di henter nan kurason rekonosimentu i adorashon. Mi no por a yuda ku lágrima a yena mi wowo i mi a kòrda e dos monedanan di e ofrenda di e biuda ku Hesus a mira un dia. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Marko kapítulo 12, versíkulonan 43 i 44. I Hesus a yama su disipelnan serka dje i a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, e biuda pober aki a tira mas den e kaha di ofrenda ku tur e otronan ku a tira algu aden, pasobra nan tur a tira aden for di nan abundansia, ma el a tira aden for di su pobresa. Tur loke ku e tabata tin, tur loke ku e tabata tin pa biba di dje. E lepton òf meit tabata esun mas chikí den e monedanan di koper griego, ekivalente na un pa 128 parti di un dinario, kual tabata un dia di salario. Ni e tempu ayá ni awendia e balornan ei ta un kantidat supstansial. Pero Hesus no tabata wak na e mannan ku a duna òf kuantu nan a duna. Su mirada a penetrá e kurason. Ta p'esei el a yama su disipelnan i a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, ku e pober biuda aki a pone den e kaha mas ku tur e otronan ku a duna for di nan tesoro, pasobra ta for di su pobresa el a pone tur loke e tabata tin. Henter su sen di biba. Den aña 2002, nos a inougurá e stashon mishonero di Munguluni, Mozambique. Na konklushon di e sirbishi, un awaseru torensial a kuminsá basha. Asina ku sentenares di esnan presente a bai skonde bou di algun palu grandi. Mi a kore pareu ku algun dama di e iglesia, un di nan ku tabata karga algu lorá den un lensu. Mi a puntr'ele kiko e tabata, i el a mustra mi ta kiko. Tabata dos bakoba, i el a bisa mi, Ta mi kuminda, lo bo ke unu? Manera e biuda di e evangelio, for di su pobresa el a duna. E tabata ke kompartí ku mi tur su kuminda di bida. Ki maravioso! Mi kerida dama i mi kerido kabayero, ojalá ku bo por sa awe kiko bo tin i ta boluntario pa kompartí ku otronan. Laga nos resa. Tata di amor, danki pa a papia ku nos awe meinta. En bèrdat, nos no sa kiko nos tin. Yuda nos pa nos por ta mas generoso pa kompartí e poko ku nos tin ku otronan. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un dushi dia. Promé ku mi despedí mi ke bisa bo ku e kontesta di e dama a kibra mi kurason. El a bisa, Ta mi kuminda, lo bo ke unu? Un dia bendishoná pa kada unu di nos. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.